Prem Review presenting Son of a Girl. Haribo movie sina I could ning liberty. Jahi no ribbon Pamasamana. Jail the Mark Matam Karagilaki. Adubo Hana, jail a stick talk matunda. Maki Putsida Kari a home lucky gabasi. Filamasi young minor community. Son of a Girl Hariba movie sina hawk patekoida. Alex Koroba say Tarama Pandangariba no Pamasamo Kuidhole. Mahagasi Huran Chiti Taurubagi. Tha Taruk jail the Lainabagi. Mahagasibu police sing sina, Jalamada Pudulakami. Adubu Mahanga Laigudruba, Zella City. Tha Taruk Tiladana. No of how labing of the ba, Zel or me. Karigino Haribadi, Haribad Jail Sida Yamna Satiraba. Matong Marankangaba, Mu Mam Lerami. Adubu Alexna, Zel Sigmanunga, Yaurumatunga steady. Police sing sina, Maki Masasi, Luinis Toromi. Amuso Alexna, Zel Sigmanunga, Dum Changakomata Mustadi. Mahamas Leram Liba, Mu sing a sina. Alex to me and Dulerami. Masina Maramabna, Alex Sijamna, Kizabama de Foromi. Masig Matunga, police sing a sina. Alex Sibudi, Mahanga Legaduba, Rumasta Pudulalami. Madure Alexna, Makiru Musta, Changakomata Mustadi. Mahaka Sai Chap Manaba, Nupamasu, Mahamas Lerami. Adubu Haibu Nupasti, Yam the Kijaba, Amagimong the Lerami. Masina Maramabna Alexna. Nupasne Kariki Kiri Bunohina, Warisana Gaina Tawamata Mustadi. Haribu Nupasne the Pakumaman the Pirakte. Madudek Alexi Upai later Duna. Mahak Ahing Amadi, Nupasi, Warisana the Vida. Adum Lake Hirami. No Alamatunda, Alex Kimasama Sibu, Cutling Emata Mustadi. Mahakalemina Nupasidi. Mahamasiliba, Yamnas Hatiraba, Mu Ahungana. Mahakasiu Pukra Matunda. Adukim the Torsa to Virami. Masina Maramobna, Alex Loina Kamangalami. Haribu Nupasina Matampunamata Karigi. Aigilamino Matamda, Wamatang Tribuna Haiba Tarvadi. Mahasi Matampunamakta, Mu Ahomasina. Ot Nabi Basina, Mahang on the Wangang the Oirangani Hanasu Kalami. Amukso Alex Nasum Kalami. Aisu Haribu Nupasig Lamina Vadina. No but the Soidana. Haribu Gunda singers and I go to Soina Furakani Haina Kalami. Matamaston Gunda singersina. Makalemina Nupasibu, Matata Pukatuna telling him Matamastedi. Makuigi Nakanda, Anobu Pam Lagami. Adubu Haibu Nupasi Ubada, Gunda sing a Sinati Yam Kijaraduna. Nupas the Gilay talk to Chakirami. Maquin Tauriba sing a stay, election Luin Urami. Amusu Anubu Nupasina, Jela City Ladywa, Brenton Karoba, Nupa Megamaka Laktuna. What is Hanabasi, election Luin Urami? Adude election was some Kalami. Yela City quite a Sativa Gundasi, a take an to Uramloy. Brenton Haibu Nupasi Orangani. Masina Maram Webana, Hamas Ladywa musing a sina. Brenton Nasib Luina Kirangani. Amukso Alexna, Masama Tum the Sumna Kanjarami. Aina Karigumba, Zela Sida Tataruk Supna. Giantana lay behind a Kanbatarabadi. Brenton Haibu Nupasig, Mating Soid and Log the Bayaro Hain Kanduna. Brenton Gamanaka Salagaina Kalami. Masing Matunda, Brenton Namadi, Maki Mu Amagaluna. Satang Sanadun Lady Mata Mustadi. Alexna, Brenton Gamanaka Sanchenduna. Brenton the Sum Harami. Nang no Zik Sanariba Satranga City. Nang the Soid and Poragan Harami. Ado Brenton and the Yam Southern Alex Sum Haraglami. Nang the Kari Kangdana, Aina Sanariba Game Asida. Aina Matokaran and Pogudrubuno. Nang the Yama Haiba Tarbadi. Ayasibu the Mighty Pielu Harami. Masig Matung Alexna, Satang Marum Lokotuna. Brenton Asibu Chalama the Mighty Virami. Matamaster Brendana, Alex Kaskumlaba. Haito Chintuabasi Ubada, Angakon for me. Numit Asigin Mudangastam, Alex Kalaminabun Pasina. Chin Sanabi Brasamabu, Machin Tumdulerami. Masina Maramabna, Alexna, Nupas, the Sumna Harami. Nang the Karigino, Nangi Chin Shangugi Brasadubu. Machin Tumlu Harami. Adino Pass no Alexa Pacom Sun Piraglami. Aina Karigi Brasasi, Machin Tumlibno, Haiba Tarabadi. Numit Kudingi, Mia Homaduna Egonda, or Pasina Maramabna. I jealous the Labung Amdre. Kariguma Hang no Alaga, Makoy home namo, Ayasibu, all a guy in Lakpa Tarbadi. Aina Machin Tumliba Brasasina. Makoy home Madubu Tinduna, Harkin Harami. Adude Alexa Luna Kangmolami. Aigi Laminaribu Pasna, Matam Punamakta Wangang Davida. Domina Ledam Libercity. Fartabagunda Homasina. Matam Punamakta Mangonda Opibagi. Asina Maram Oram Labs in Mahang Luna Kanglami. Nongala Matung the Mohai Homasina. Brendan Laminaribu Pasi Fargana Lakamata Mustadi. Election of Mahang Makok season Aduna. Mahakaleminaribu Pasi Kanava Horami. Matamastadi Hamasila Bagar sing a sina. Alex Samadi Mahakaleminaribu Pasi Kanada Haduna. Makoy initially Tonga Tongana Putokiduna.
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯒꯨꯟꯗꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯖꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯗꯤ ꯌꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥꯃꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯔꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯣꯠꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯟꯊꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯥꯔꯗ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯁꯦꯡꯅꯕ ꯕ꯭ꯔꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯏꯔꯨꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯄꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥ ꯅꯇꯣꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯂꯕ ꯕ꯭ꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯕు ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯟꯕꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥ 6ꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯁꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯌꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯣꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ
maham asi leriba miyoising asina mangonda khut amata tharaklamde asumna sum matam hawkhiduna tha tarung mapung pharduna Alex asi jail asidagi thadoralami amuksu Alex na Brenton na mangonda hairakiba plan gi matungina Alex na Mark haina khangnaba nupa Mark ta laklami adude Mark hairiba gangster sina Brenton na pirakpa chithi si fama matam astadi Mark ki team asina Alex ta suitcase samadi soma su pirami masig matungda Alex asibudi Mark hairiba gangster sina nupa amaga lunena maham astagi thadoralami adubo Alex pudula liba nupa asig maming asisu George koromi George asisu Mark hairiba gangster sig makara thabak tobu nupa moirami amuksu George hairiba nupa asina Alex asibu ubada yamna saungniladuna thina nganglami masig matungda Alex na Brenton na mangonda hairikiba address asi laka matam astadi yamna fajaraba samudra mapana leiba yum amagi manunga changlaglami masig matungda Alex na suitcase asibu hangtoktuna yengba matam astadi suitcase asig manungda Brenton gi tongan laba passport kaya am sujarami madugi matakta bag asig manungda nomay am sujarami maduda Alex na nomay asibu yengduna lairing matam astadi mahang lairiba kasida miyo amana thong thilalami masig matungda Alex na thong asibu hangtokpa matam astadi mahang lairiba kasidadi nathasa haina khangnaba nupi malaklami amuksu hairiba nupi sina Alex da paisa kharaga mobile ama pirami adure Alex na nathasa da sumna hairami nangna karigino aingonda paisa amadi nomay asibu piribase hairami adubu nathasa nadi Alex da sumna hairami aina nongonda piriba mobile sig matengna nangna tawgudruba Brenton hairaba plan singadu mobile asitagi loina khangudrubni hairami masig matungda nathasa hairiba nupi asiti maham asitagi chatkirami masig matungda Alex na mobile asita hairagriba plan gi matungina mu mahang nupa ami markalaklami adudi nupa asina mu yamna sathi raba nomai kyamabu Alex ta piraklami masig matungda hairiba nupa asina Alex asibudi ground mada proktuna nomai kapa tamirami adude Alex na mu nomai kapa loiraga mahangna private airline amagi markalaklami amuksu mahangna maham asi yawra matung astadi mahaki mamangna leriba miyo ani sta sumna hairami aina maham asida book tawkiba helicopter du karai lege aina helicopter du tongduna koiba chatrubina hairami aduri nupa asina mu Alex ta sumna hairaglami aikhoigi nakanda leriba helicopter asitani nanga tongudrubise hairami masigi matungda Alex na mahaki bag asi faiduna helicopter asida tongnabagi lakka matam astadi helicopter faidu pilot asinadi mahaki bag asibu check amna tawramde karigi tawdribuno haribadi Alex asi passenger amani haina khanbo orami tasengbude Alex nadi mahangna bag asig manungda nomay amabu losanuna pudun laklami masig matungda helicopter gi pilot asina Alex asibu tonganduna samudra sig matakta paidu lakka matam astadi Alex na mu mahaki bag asig manungdagi nomay asib laktoktuna pilot asina namduna sumna hairami nangna yama thuna aina takliba maige asumna chatlu hairami tasengbude Alex na takli maham asi atai karim to oramde Brenton na leiriba yel asi tamna helicopter si painbo orami nakalla moramdrong yel asida Brenton na Alex mahaki maraka laklai habsi khanglami masina maram moibana mahaki team masiga maham asida makoi masin funarami matam asadi maham asi leiba guard asina Alex ki team asi khanariba sibu khamto kan lakma matam asadi makoi bu khamto bu lakliba guard asibu Alex na faduna mahaki khawrida yolabna namduna yel asigi guard abadam asumna hairami nakoina yamathuna yel asigi thong asu hangtoktaba tarbadi nakoi guard asibu aina soidana hatoklagani hairami masina maram moibna upai leiterduna yel asi leiba guard sing asinadi hairiba thong asibu hangtoklami masig matungda Brenton gi team asina yel asigi tholko matam astadi Alex na mahanga tongliba helicopter asibu yel asig mathaka jortuna mahangna pairiba nomay asina yel asi leiba guard sing asta kaplami tanja asi khudong chaba si Brenton gi team asi lorduna helicopter asig mathakta kakakirami madugi su mathakta mu Brenton na hairiba nomay asina maham asi leiba guard sing asida nomay asina kaptuna makoi gi helicopter asiti maham asi thadoktuna yamar lapa samudra amagi mapana chatkirami masig matungda makoi sing asina samudra asig mapana khamduna helicopter asiti tholoko matam astadi Brenton gi marup amman mo Alex ta sumna hairami Alex nang na ekhoi sibu yel asiti thadokpada mateng pangba asigi dumak yama thagali hairami masig matungda makoi gi team asina makoina selagliba dressing asib loina hongtola matungda maham asiti car ma thogduna Brenton gi team asina mak hairiba nupa asig marka laklami amuksu mak hairiba nupa asina Brenton lasibu yel asiti nathoktu lakwa sina maram moibana yamna harau jarami masig matungda mak na Brenton sumna hairami
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯅꯥ ꯁꯨꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯁꯨꯡꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯐꯦꯛꯇꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁ꯭ꯋꯤꯃꯤꯡ ꯄꯨꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯋꯤꯃꯤꯡ ꯄꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯇꯥꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯝꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯅꯇꯥꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯇꯥꯁꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯣꯔꯖ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯇꯥꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯣꯔꯖ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯅꯇꯥꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯅꯇꯥꯁꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯁꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯖꯣꯔꯖꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯤꯃꯤꯡ ꯄꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯟꯊꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯔꯣꯏꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁ꯭ꯋꯤꯃꯤꯡ ꯄꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯇꯥꯁꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯇꯥꯁꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁ꯭ꯋꯤꯃꯤꯡ ꯄꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯣꯔꯖꯀ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯏꯔꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯍꯩꯇꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯅꯇꯥꯁꯥꯅ ꯀꯥꯔ ꯑꯃ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯠ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯇꯥꯁꯥꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯠ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯇꯥꯁꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯇꯥꯁꯥꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯅꯇꯥꯁꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯐꯠꯇꯕ ꯒꯨꯟꯗꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯅꯇꯥꯁꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯔꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯤꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯇꯥꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯒꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯇꯥꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯍꯟꯈꯤꯗꯣꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯕꯥꯏꯅꯣꯀꯨꯂꯔ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯅꯤꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯚꯦꯟꯇꯤꯂꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯦꯂꯥꯔꯝ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤ ꯁꯨꯏꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯅꯝꯗꯅꯕꯒꯤ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯀꯥꯔ ꯔꯦꯁꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯀꯥꯔ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯦꯞ ꯑꯃ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯅꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯛꯇꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯣꯔꯖ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯣꯔꯖ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯨꯔꯒ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯜꯂꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯕꯥꯔ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯇꯥꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯕꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯇꯥꯁꯥꯗ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ
Masina maram moibana Natasha karan torom music city Mahomastic Louis Sankirami. Adri Natasha mo Alex Mongas Ubada Alexa Sibo Munsi for me. Masig Matunda Alex Samadi Natasha Makuinisi Samudamagi Mapana Lami. Amuksun Natasana Samuda Sig Manum de Kumtagiduna Alex the Sum Haraglami. Alex Nangsu Samuda Sita Kumtaraglo Harami. Adre Alex Namu Natasha the Sum Harami. ID Iro Bisoite Samuda Sig Manum de Kumtarabati I saw the Sigin Harami. Adubu Natasha no Alex the Sum Harami. Nangna Karigumba ISU Tamoisang Nusiba Tarabadi. Nangna Samuda Sita Kumtaro Harami. Matamasta de Alexu Natasha Sin Nusiba Sinamaram Movina. Natasha Marakta Changsanduna Makoini Mahamasida enjoy Tok to Lerami. Masig Matungo Makoinina Alex Rumasida Halamatunga Sida Natasha Lig Amobo Alexa season Biduna Sum Harami. I know the civil legacy light in Chang the Nabagin Harami. Amongst Natasana Alex the Sum Harami. Nang na Chakadruba Misana Sida Nangi Punsi Zaina Amangata Amata Toning the Harami. Adre Alex no Natasha the Sum Harami. I na Chakadruba Misana Sida I Karim the Toroi. I couldn't know the Huran Makataba Siluraga. I Nangi Nata Laktuna, I Koini. Mahama Subtadokuna, Yamalapa, Mahama Sakrasi Harami. Masig Matunda Electric Masina, Huran Masana Bagi, ready to Wahorami. Amongst Brenton Alex dress Karo Piduna, Sum Harami. I know the Peter dress herself Selu. Kari Koina assume of a dress as she Shetru no Harbasu. Hide of a dress as she. Mining to the Tabacto River, labor singer to Celiba, dress a drugs up money. Karigumba Koina dressing as a Shetru Chatpatarabadi. Makoina Koisibu. Mining to the Tabactoba, Leberni Hine Kanduna. Faro Harami. Masig Matunda branding it in Masina, Bayanama Tongduna. Hide mining a state Lakamata Mastadi. Mohammed Sile Bagara Sina Makoisip Check Toromi. Adubu Gara Sinadi, Makoin Laklivasi, Leverni Hine Kanduna. Makoi sing a city farm day. Masig Matunda branding it in Masina, mining Tori Mohammed Sing Manunga Changalami. Amoksu Brandana, Alex the Sum Harami. Alex Nanga, Pentiles and a Sig Manunga Sankituna. Control room the Lariba, CCTV camera gi. System sing to Luina Optok Salamatunda. Manung the Lariba Tong sing to Nanga Luina. Hangtoro Harami. Masig Matunda Alex na, Pentiles and a Sig Manunga Laktuna. CCTV camera gi system sing si Luina Optok Salamatunda. Mahaki Makokasita Yongi Mark Samu Sanduna. Bentiles and a Sig Manunga Sangalami. Amoksu Mahang the Piribano Mayasina guard ama the Namduna Sumna Harami. Nakoina Yamatuna, Tongasu Hang to Harami. Adri Mahama Silva Lever Sing a Sina. Tongasu Hang to Matamastadi. Branding it in Masina no make out Fiduna. Kasi the Changalami. Amoksu branding it in Masina, Makoina Piribo no Masif Sinaduna. Mahama Sita Tabak to River Lebar Amati guard sing a Sibu. Yagam the Pusanduna, Brandon Sumna Harami. I coin in a Koida Karim the Kudung Tibam the Toloi. I coin a Mahama Sidagi, Nakoina Sungliba, Sana sing a Sibu in the Pukramatunda. I coin Mahama Sib Tadokuna, Sakiduni Harami. Masig Matungdong Brandanda, Mahakalak Minariba, your side of Nupas, the Sum Harami. Yours Nang the Mahama Silariba, Lebaram the Gar sing a Sibu. Senador Leramo. Adugaina, building a Sig Manunga Sangduna. Sana sing a dubluinus Hogdolaga. Sana sing a dubluina Pudula Harami. Matamastadi, your side of Nupas City. Maki Makara Tabok to Cinemaram Webana. Brenton among the other period Livasi Yamna Sound Leduna. Mang the Piribano Mayasina, Maki Mamanga Lebaram the Kablami. Masina Maram Webano Brandon and Amasaraduna. Yours Kimaka Laktuna Sum Harami. Nang the Karigino Matomran Kang the Vida, Mohammed no way Kablivasi. I need to replan a city 2 minutes of Gudabani Harami. Adabu Zorson Pakumasun Pirami. I know way see Sobita Kaptok in the Harami. Adil Brendan Yamasauduna, Mahang Paibo no way sick but Asina. Jorski Mamasi Tilami. Masina Maram Webna, Jorski Mamasi Loni Soklami. Masig Matung the Brandana, Mohammed said Tabaktoba Nupa Portuna. Mohammed Silva Sana sing a Sibuloya Saudolaga. Sana Matum Home Don Tolaga. Makoi Mohammed sticks Salagana Toromi. Adil Makoi Luna Kamangalami, Makoi Ladiba, building a Sigma Panda. Police Kiamana Makoi sing a Sil Fabalak Havasi. Masina Maram Webno Brandana, marketing Masida Sun Harami. I couldn't Yamatuna, Mohammed Silva, Lebergi dressing a Sil Setuna. Makoiga told me in a curse Harami. Masig Matung the branding at Masina, Tabak Super Musing a Sin Setpa, dressing a Sil Selaga, Tabak Super Musing a Sil Loya told me in a Rami. Matamastadi, Mohammed Silva, policing a Sinadi, Torleba Musing a Sil Lebara Natraga, branding at him live as a Kangram Day. Adubu branding at him Masinadi, Mohammed Silva, policing a Sida, Makoi the Piribo no Mayasiv Kaptuna, Brandon D. Makoi Marup a Sigaluna, Garisif Kan Taula Lami.
Matam asitang maham asiliriba pulising asina Brenton team asu faragaina tanarko matam astadi Brenton maruba sidi car lamjen tarabada yam haibasina maram moibuna maham asite gari sip kan thaudu lalami masig matungda makhoi gari si yam chawba truck amagi manung thaujanduna hairiba truck asibudi mak hairibu nupa asi makda pudu lalami masig matungda makhoi car sibu truck asig manungde lakthokuna Brenton ang sana asiu makta pirami karigi Brenton na sana sing asibu makta piribno haiba tarabadi Makna sana sing asibu international market yola matungda phangli paisa sing asi makhoi yenan rabi orami adubu makna ding sana sing asi phangba tarbasu yamna saungni leduna Brenton da sum hairami Brenton nangna karigino mathong manang khangdabida George da furi budu hairami adu Brenton amu mark da sum hairami aikhoi na sana adu huran bada tumina huran gaina tawbani adubu George na mathong manang khangdabida aikhoi mangda leriba labor sing adu nomaina kapudu na maram moibana Muhammadu police member laktuna hojikti police singadu loina khangkhra harami adri Brenton wahai se tar matung asidadi mak ase tumina leiduna mangna sana singju puduna Muhammad se chatkhirami nakal amronam natasana maki bag sing asida loina pose singju hapchanduna Alex pungairami makoina Muhammad se thadoktuna chatnabagi adu wahai de Muhammad stadi maki makhara thabak tobunu pam laktuna natasa da sum hairami hojikti nakoina tawriba thabak sing asi mak loina khangle Masina maram moibuna aina nang asibu harpa laklimine haiduna Natasha su fuba matam astadi Natasha na Muhammad si laklibinu pasu furamduna makti Muhammad stig nathoktuna kanna chendu laklami amuksu Natasha na mahang nungsijaba Alex da phone tawduna sumna hairami hawjiti mak hairubnu paduna khadrak madak tawduna aikhoi na huralakba sana singadu mahang loi loksalaga hawjiti akhoi bahana bagi mahang na plan tawri hairami amuksu mahang na Alex phone asida message ama asuma tharaklami Nang haujik nangi leifam maduda chakhinu nang leri Muhammadu police kya sakhrabani harami masina maram monung Alex na Brenton na sum harami haujikti akhoi leri Muhammadu mak haribu nupa duna akhoi ni su fana bagi police kya ama akhoi yumadu thakra harami masina maram monung Brenton na tharok liba gari sibu matayam na khamlami amuksu makhoi ni na makhoi yumase yengma matam astadi police kya amana makhoi yumasibu question ulerami masig matungda Brenton na makta phone tokduna sum harami Mark nang nasili plan na si Karino Engon nung to hairo harami Adabu Mark na ding Brenton na sum haraglami Ay nang kanano khangdi Haujiti sana singudo engon na loina layrabanina Nang hauji ay gifam da darka amato oidra harami Masina maram mabna Brenton na yamna sauduna Mark ki phone na sibudi Muhammad sid lang thoklami Masig matung da Alex amda Brenton makoy ni si Natasha ki marka laglami Adu Natasha nung Brenton na sum harami Haujik Mark na khoi tigi lokiba sana singadu Akhoi matau karam laugani harami adu Brenton no masum harami maki Muhammad leriba sana singadu akhoi matau karam laugani haiba tarabadi maki leifam asi akhoi hana khangdok patai harami amuksu Brenton na Alex amadi Natasha da sum harami akhoi thabak sing asi taunabagi paisa darka oi haiduna Brenton na Alex asibudi momphamabi marakta pudu laklami amuksu Brenton na momphamabi nakanda yor ma takhaiduna be ama loktholami haide bag asing manungdagi paisa kya lokthokuna Alex sum harami akhoi hojik paisa sing asi paiduna member na hariba city du chasi hariba city du da mark na soidana maki sana sing adubu Muhammadu yondrubani harami masig matung da makhoi humna gari ma thauduna Melbourne city tana laklami madude makhoi humna Melbourne city yoraga restaurant na changduna nupa ma wari sananu leiring matam astadi makhoi mangda leriba TV sida mu news amada sum haraglami sanabu huramada chanaba music adu Brenton amadi Alex ne haiduna makhoi ni photo asibu TV silaglami aduda Brenton na maki photo asi ubada yamna chingraduna mangna sumna khalami akhoi sana hura ma chapadi George sujauribani adubu photo asi hablakpada George ke photo jauk tribasina takpadi thabak sing asi mak loine tahon mani hani khalami numit asigi numidang astong Brenton ke timasina nupa makhoi ka asi kauduna paisa kharo piduna maki leifam asi khangdoklami matam astong Natasha na Brenton amadi Alex na chanabagi karim khara pudul lakka matam astadi Natasha gi maningda mu maki yamna fataba miyon tanru laklami masig matungda Natasha na Brenton na leriba kasi yorku matam astadi kasi gi manung astadi Brenton na Alex ta sumna harami Alex haujik nang tawriba thabak sing asida Natasha na maram oibna nang plan sing asi loina kaire masina maram oibna nang haujik Natasha da paisa khara piduna mahakti Muhammad stig thadokro harami adu Brenton na Alex ta hari wai sing asidi Natasha na loina tarduna Natasha na sumna khalami nahange makhoi ni na ayesu pudun chatliba sidi
ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯇꯥꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯅꯇꯥꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯀꯟꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯇꯥꯁꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯇꯥꯁꯥ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯇꯥꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯥꯛꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯗꯕꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯅꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯁꯤꯌꯔ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥ ꯌꯣꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯖꯣꯔꯖ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯛꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯖꯣꯔꯖꯁꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯣꯔꯖꯁꯨ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯌꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯣꯔꯖꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯖꯣꯔꯖ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯗꯤꯞ ꯐ꯭ꯔꯤꯖꯔ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯣꯔꯖ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯗꯣꯏ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯖꯣꯔꯖꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯃꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯃꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯛꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯞꯂꯒꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤ ꯁꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯣꯇꯣꯔꯕꯣꯠ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯁꯤ ꯊꯧꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯅꯥꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯃꯣꯇꯣꯔꯕꯣꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯦꯒ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯕꯦꯒ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯌꯣꯠ ꯃꯇꯦꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯣꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯇꯥꯁꯥꯗ ꯄꯤꯔꯒ ꯅꯇꯥꯁꯥꯅ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯦꯒ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ, ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯏꯔꯣꯏꯕ ꯍꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯁꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯣꯇꯣꯔꯕꯣꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯨꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯇ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯕꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ, ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯌꯥꯔꯁꯨ ꯁꯣꯏꯅ ꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯇꯥꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫
Amoksu nupi asina mahakna pairiba newspaper si yengma matam asitadi newspaper asida Brenton ki photo jaurami. Hairi photo asida mosum irami. Brenton hairiba nupa asi sana hurangkiba nupani hairami. Masina maram oibana ahal oiba nupi asina pulisda pau pirami. Masig matungda maham asida pulis kaya laktuna Brenton asi faduna mahakna hana laikiba yel asida thamkirami. Asumna sum matam haukiba namu sai amagi matung isinamu akhoi uholi. Matam asida Brenton leiriba ka asida chithi ma laklami. Adre Brenton na chithi si hangtokna yengba matam asitadi chithi si atai kanam tharak poiramde Alex na tharak poirami. Hairiba chithi sida Alex na sum iraklami. Nangi phangmam thokba sana charu adu aina nangi paisa leifam mompham aduk manungna phumdun thamlamnabani hairami. Amuksu envelope asig manungna photo ama jaurami. Hairi photo asibu Brenton na lokthoktu yengba matam asitadi Natasha ki photo oirami. Amuksu photo asida Natasha si mabuk kangdu lerami. Masina takpadi Alex amadi Natasha makoini si luhongduna yamna nungaina hingdun laikhar haibani. Sinisulaga movie si garoborami. Mayano movie sim nungai biraba tarabadi channel asim sungcho sodana subscribe tawbiramu.